Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ha ka step si sa jan ka laipo trek unailar arajar arpusan ka Lomoba Sports and Cultural Club kala pelong ya ka jimpen ko buram ya ki khna yele kai football ki bala kiu na ka kardan 4th division sya ka 3rd division under 20 kani ka kenhun yele kai kalawanra ka nam ka buram ya ka shnong bat ya ka than hi barokawai la ban chupan kan mau hang ni ba ka kenhun kenjat bol na Lomoba kala sya sospon na ka SSE Henry menta kala yo rungbiang bat ki khna kala yo kalat banyakun Hamadan Polo hakni si lai don lang uba Hamlet Sondoling advisor to the Chief Minister of Meghalaya uba Daniel thank you Vice President Jongga SSE uba Everest thank you rongba shnong ki nongket kam bat ki khot Jongga club kumju ki riu rongba ki longkmi bat ki khun samla Jongga shnong la pensyong kun shu ya kani kasi da kasor jingruai na ibadap khongshun lingba kasor ba umrendang jongi ila kular bat muntak dia mentajungi menjadi Kristum pelangi dari tang naung bam pada disekirian dari tersebut kira ya ibadat denting yang kuai sudah setelah thong beli ya baru ba di bawan squad ini ha panggil kai madan lawan squad ini wala lama halangi miso kuban William Andre dari Jindon kala beki ke squad ini ila ban japan ke tim berbagi mak ban batai mah ora benar Andre squad to ki I'm saving you sim udah Ramadan hijau tek dulu nak sebelah dak sinong bala ajengi at kini mah ba ngai wala gilong kibaret Andre yang so kalong kebakaran bareng padio on kini ada first time tadi nak sebelah arok ba dan kala banyak ni juga sentral ni Pak Mentau begini movement ya ka jing tenjo jong ka Lomoba na ka 4th division sa 3rd division but I ji kublay barang ni Syahmat ka sports club kanang kiyo sa gidadan gi pakam he pa jing ila kai apo SSE apo Pulo andai tang kendiat pat kun berkeran di presiden mene dapat sengu babun kita di jing denja jing kerdu kam tama kalian kamadan bakam long ke bobiang ben praktis Sekuat benbentik ipi yang ni baru balu bagi Tristom dan Pak Hamlet kemudian konstituensi jongi dan sayu apat ya kamadan ke bapaka standard size angkai ya pok banyun akaba lemba kajin Tristom dan Pak Hamlet Chief Minister jongi uladat ban kubur ban kulari Pak Hamba ngin sayu ya kamadan ke bapaka angkai ya pok banyun dengan semua berai jin hapki ya Pak Hamlet kamar kajin ini jenai jongi PI yang ini benai beladat, ini benai pemerintah atrik, Chief Minister yo banwan anong se ban inaugurate ya ka artificial turf. Ni dadap dari jing dokumen jing sungu sibut ya yo Chief Minister. Tangba habang ini kaipat ka professional league. Kemudian kadang dari tang 9 aside. Nong se matau snem nila sim ki player bobet. Bat squad betip ibaham baju kesan ya klub na kapor sa kapor ba last bencis ngi nang website yo junior goalkeeper yang North East United bani lekar yang nong set tenrei kini pat kimla banlong kumta dalam nimduan lang kecing kersan kecing baham badru kumang apat snow menepat kimadan futsal pat kidai tang ban su praktis kumto tenrei bani lekar pat hapo polo dan kam dari kimadan kibahehi kenang bangin la banlong used to ban pendut penbian dia akum bijinon kam jong kata standard size di nakaliang kanong siya sports club ru nga berpau ba ya ka sports club mo ba balana habini season banwan ada kapat piang kamadan habanyun pada kiway nakaliang club ni Kroy ban ai kamadan nong siya ya kalau mo ba sports club bahkan praktis sengke apor ni dan miet kang kemudian buat mentah ya kemelim ru ni ai kamadan badan hapo SPL ban praktis sengke ay dor iba malu malatang iba maintenance hindi ba sungo lo play kapatay ko basneo tangan ng zero kanya to ibi ng ilang meeting ay kini kisngi what hadin baladon ke basketball court ke badminton court ke dapman kisngi ke artificial turf football ke dapman kisngi Henry kejinten ray jong drugs kerang jur artat kiyat parallel
dikena di pokok ban kelas demi isi site kadak kemudian kebuk dan yach nong nilap ya gini ke syringe wah begitu injek ditanya nilap pat bagi nang bon bagi sini tekom ke senong nong se kalau mubak ke di senong ni trailang ko ang mane ke di ju senong min hapat banya pikir lang pat ban pai kumbo ang ni ba richard mane sutunat ba bagi kami ki pa bagi ko ki poi hadu sipo sten kamot ki kramwan sipo endorse ke ni yang dia ponong se ni penkut ya ka football hadu kadwe bijulun ni kat endemi ki member sport club member jong dobat senong member jong BDP poi kadwe sten kat albaje kenja ada gini kam senior pat kimi puas beje albaje lai beje mister dengan hapat ba kum ke imlang salang kum ki brio jula kambang ba kejemut ceperkat dengan hapat banyak pet bat banyak tentu lampat ki kimi ki kapa nabar minum lah bani kedai tangki kimi ki kapa ni ban seneng ki khon ban pet benia ya ka pormi porwan me joki namar kini ki wei pat kimdei ban influence pat gini kena ki badak kai pat kalau ba mata kedai under 20 badak kai kerta jo gini kena kadang di ban kiu sya ki wei pat ki benta bagi lak ban pentela pat dia badak kai tum lak ban kamai japua ban besar yang stand ban yarap lang Andai ni giwei pat kiba mukwa banyak yang tak keliti ban pet ban bisyar ban banyak trailang profesional nongse rumah ba banin lak ban rat dan kong ni pat beliau ki bangwa banyak dan mentah di kam rumah. Ini ki option ki presence ke tri ki member of affairs ini ki bat tadi dan ha ki long tulis ki rohni bawa top terus. Kita yang kecil ki clear nam dekat strong nam dekat club. Baka jikubai baka borom ban ko sabi ni option jangka club. Fitrai ka kam hipulut di kapor di kabor bat ya kapisa na tebro hipulut namar batidon ya ka jingti tiga semua kon ka stong brought away ka burong ya saki barok di official jangka Lomba Sports and Culture Club ya kublay ni barok di players di bada ba di bangra nam ku burong ya stong ka jongi ajing siya ngida kwa e bandrung siya ka final bat ba job ya ka final henry kami hujule kada job karan ulangi remok po ke final henry piapen kiu pada ya ka Lomba Sports Club naka 4th division saka 3rd division kata kada ka jadi job jogi profesional baka club ni prokuwe basa jisien ini bagi kon sama profesional player bemarjan kena balik dia football sampai keluar po ke 3rd division apa apa itu pikirkan mensuat dengan jenis ama boleh buat Lomba Sports Club. Ia saya suspend pembahasan berusnan. Sebab kita sama kimio sebenarnya apa sampai 40. Kelasa kemana sini bacatai. Kini kalau pulau di babon keramba ni jumba beb, jumba bawan, jumba Richard, babu. Yang ni happen Tristan tu ban yo yang banlong membos sampai ke SSA. Kita nak buat kita perlu jangan rekren sampai ke kerpat. Kita yang National Sport Association orang tu sebab masyarakat dia yang berubah. Makin afiliat dia baka SSA. Sedangkan kita part juga kalau pedian bak mentah pada yang lalu ini perlu bagi so kebenaran mentah bangsa kapal division mentah kalau buat club kalau poin support kata division. Bagi dia ke borang bagi rakyat players mentah kasih. Ila belai program berat mereka mereka borong di bawah perak mereka wei ke peying hamil pun bawa lagi mar bakal Lomba Sports Club maka kelatihan sepakat division. Sebab ini ni dan di players di bawah tebit hapuakas non kata kene kecil kembali ke musuh tahu bagi ni ke kursus semua balik kai ya kecil kai football. Terkadang ni pun kesenang ya ikut baru di players. Ya pendam baru yang senang lagi. Tapi orang yang kau wei tu yang ia personi hari ini sport, hari ini kai football. Tu boleh orang kali bongki players, berpengaruh berpengaruh, ia sab kapan kejampi. Berkawai ke sport pada tu yang pun, maka piboro sedih pun kerja ke bah. Arfosnen, kemau kerja kai football mentah, kumpulan dengan rahmat. Kami shoot tu dia kai dunia, dari tak tamasa, dari kai football. Lelaki dan dia akan berambil belum upaya buat tebet hak minum, hak trisam, hak sacrifice lebanan lagi. Banyak kat dia kata thong. Nama kecil kan football mata kali ke profession ke apa. Tebet di pilihan sedikit jongi, di bahasan di mata Goa, di bahasan di mata Kerala,
bersaing baka Punjab FC, tang haga season hiyo lagi turun. Kata kali ke football mentah dia. Mensuai dia buat ni, hiyo tang show lah dia. Hiyo tang puri lah ibun. Kata kalau pun, hari mentah akan langsung mentah. Kalau ke football kali ke professional, ke bangkap pada semkian itu. Kat season hiyo lagi turun. Kata kali ke football. Hi kata sekarang biang ba, kat kendai arpo apa treistom ni nak. Semkian ni, ni sekian pada strong juga. Tajwi kerana world bar players berwarna muram di jalan ini berkuali. Beromlet tangin football. Kakua ada banyak sambil yang terjadi di kilau kami keempat sama. Ini kita kau terpi kita terus juga sports. Kalau ni ke badminton, ni ke boxing, ni ke cricket, kedua root. Kemau, ke soccer kita, kedua ke polisi. Nanti support lagi kau terpi. Iyo, ia ke medal atau ke national level. Kemau mah. Arja apnyo kejelan lagi ke periang ia ke national games hamil pok kejelan resmi. Dan kena semua jami ia ke medal untuk ke national level kemau dan ke polisi jom sarkar bagaimana pinjau kam sarkar. Kita kali ke way ni polisi ke bagaimana sarkar ke hal nam tak bantu seluruh. Kena semua jami bagi min sekmat hagi beli bat sport. Selain bilang interest ke kedua disiplin. Toshin kia dengan kemensim, preston, minat, sacrifice. Maka pilih kita datang, maka banyak dari kejauh ini untuk dipelihas. Kung tidak senang, nekor, iza sukumenet, beliau telah balik kedua hukum ni, bat kumbal keran mana, bat Daniel, mau pilih iski maka pilih iski, kiba iski, kiba jenjar, iski, jurap tangdang iski sudah. Kat supaya tangdang iski sudah. Kadang kajing keren hati yang kisah lupa. Kat kali kajing ya gilek dulu. Udrox cikran moros kata dia. Tadi dia ke police department, IAM, dia pusat ban, dia akan ban kan dia jadi orang yang drox support ke jalan. Repiso hi, way boleh new nani nang tay right. Jika ay magpapalong pikolong ba, jarang ban jack ya ko dikolong. Gidan kam kajing fresh lang jugi tum do sesnong ini. Lalu ni fresh lang kami, yang sen isnong tau, isembalan, ibalang kesakar mud gelak berprojek jauh juga orang hal ke enam salang kasih. Kata kebangan kuat ban disiar hati hati kompeni. Tadi rentakian Kevin Cooper, Johnny Carbona, Payas Kem Karpungor, Mewan Shan Rentakian, Ricky Man Mukti, Rishan Mukti, Ribak Lang Wajri, Fort Tarian, Vanya William Howard. Hai bah, okay. Kita
5.